פיין, אונז גייען מיר דא די משנה, דף קע"ג, שלומי האט נעכטן אנגעהויבן די משנה. וואס? okay, איז אונז דארף מיר דא, מ'האט ממש א בלאט אנצויאגן, אפילו אביסל מער, שלומי האט נישט געטון זיין דזשאב אינגאנצן. איז אזוי, למעשה, נעכטן האט מען אנגעהויבן א נייע סוגיא וואס גייט אונז נעמען ביז all the way די end פון די מסכתא, און דאס איז די סוגיא פון ערב. וואס איז ערבות? יעדער איינער ווייסט וואס א ערב איז, איינער וואס נעמט זיך אונטער צו צאלן אויב just in case דער לווה האט נישט צו צאלן. לאמיר זייער שנעל איבערליינען די משנה דף קע"ג. זאגט די הייליגע משנה, המלווה את חברו על ידי ערב, לא יפרע מן הערב. איינער וואס האט געבארגט א צווייטן געלט דורך א ערב, איז זאל מען נישט נעמען קיין געלט פון די ערב. יעצט וואס מיינט מען זאל נישט נעמען קיין געלט פון די ערב? פארוואס האב איך גענומען א ערב אויב איך קען נישט בעטן קיין געלט? אה, איז דאס גייט מען היינט discuss ן. ואם אמר לו על מנת שאפרע ממי שארצה, אבער אויב זאגט ער לכתחילה פאר די ערב און פאר די לווה אז איך קען נעמען געלט פון וועם איך וויל, איז דעמאלטס יפרע מן הערב קען ער יא נעמען געלט פון די ערב. לכאורה די וועג פון לערנען די משנה איז אזוי, אז אפילו ווען ס'איז דא א ערב קענסטו נישט גלייך גיין צום ערב, דו דארפסט ערשט גיין צום לווה. אבער אויב זאגסטו פאר ביידע וואס איך קען גיין צו וועם איך וויל, דעמאלטס קענסטו אפילו ערשט גיין צום ערב אפילו פאר דו גייסט צו די לווה. כ'מיין דאס איז די פשוט'ע וועג וויאזוי מ'לערנט משניות און מ'וואלט געלערנט די משנה. זאגט די גמרא רבי שמעון גמליאל אומר, אם יש נכסים ללווה, אויב די לווה האט assets, האט קרקעות, וואס דעמאלטס אפילו אויב ער האט נישט קיין cash געלט, איז דעמאלטס, אין אזא case אפילו דו זאגסט על מנת שאפרע ממי שארצה, איז בין כך ובין כך לא יפרע מן הערב. meaning, ווילאנג די לווה האט ווי צו נעמען געלט, אפילו ער האט נישט קיין actual, האט נישט קיין cash flow, קענסטו גיין נעמען געלט פון די ערב, I'm sorry, דארפסטו נאך אלץ גיין נעמען זיינע assets פאר דו נעמסט געלט פון די ערב. וכן היה רבי שמעון גמליאל אומר, נאך א הלכה וואס איז נוגע צו ערבות, אז הערב לאשה בכתובתה והיה בעלה מגרשה ידרנה הנאה שמא יעשה קנין על נכסים של זה ויחזיר את אשתו, און דאס איז נוגע פאר די לעצטע חלק פון די היינטיגע בלאט, און דאס איז אז איינער וואס איז א ערב אויף א כתובה, so די מאן נעמט זיך אונטער אויב געט ער זיין ווייב גייט ער איר צאלן כתובה, יעצט די מאן גט זיין ווייב און די מאן האט נישט קיין די מאן האט נישט קיין געלט, און וואס טוט מען? גייט מען צום ערב. זאגט די ערב משוגע בין איך, ענק האבן דא געמאכט די גאנצע גט פשוט ווייל ענק ווילן דא נעמען געלט פון מיך, מארגן גייען ענק נאכאמאל חתונה האבן, און פשוט ענק האבן גענומען פון מיך צו א פשוט א easy וועג צו מאכן צוואנציג טויזנט דאלער, יא ער האט זיך אונטערגענומען צוואנציג טויזנט דאלער, אדער לאמיר זאגן ער האט זיך אונטערגענומען א דירה אין מיאמי וואס איך האב אמאל געזען אזא כתובה, ער האט זיך אונטערגענומען אויב געט ער זיין ווייב געט ער איר די דירה אין מיאמי. איז איז דא איז וואס איז די מעשה? די מאן האט נישט די מיליאן דאלער פון די דירה אין מיאמי, נעמט מען פון די ערב די דירה אין מיאמי. יא איז יעצט איז די גרינגסטע וועג צו באקומען א דירה אין מיאמי, מען געט א גט, מען האט נאכאמאל חתונה, מחיה, finished. איז זאגט רבי שמעון גמליאל וועגן דעם זאל די מאן זאגן I'm sorry, זאל די ערב זאגן פאר די פרוי אז דו דארפסט מאכן מדיר הנאה זיין פון דיין מאן, אז דו גייסט קיינמאל נישט מער הנאה האבן, ווייל אזוי קען מען נישט מאכן די שטיק. יעצט, די גמרא האט געוואלט זען וויאזוי איך ווייס אז דא איז אזא ערב, מען גייט skip ן ביז ווי שלומי האט פארגעלערנט און דאס איז אמר אמימר. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וואס? נישטא קיין attachment, זי קען גיין חתונה מיט א צווייטן. זי גייט פארלירן די דירה אין מיאמי, אבער זי קען חתונה מיט א צווייטן, ס'איז איר choice. אינצווישן זי מוז נישט, ביסט גערעכט, אוודאי אויב ס'איז א תנאי איז קען מען עס נישט מאכן. יעצט, די גמרא האט געהאנדלט וואס די מקור אז דא אזאך ווי ערבות איז, זאגט די הייליגע גמרא, אמר אמימר ערב דמשתמע דמחלוקת רבי יהודה ורבי יוסי. אונז ווייסן מיר איז דא א אלגעמיינע מחלוקת אין שס רבי יהודה און רבי יוסי, און דאס איז צו אסמכתא קניא אדער אסמכתא לא קניא. וואס מיינט אסמכתא? ווען איינער נעמט זיך אונטער, איינער נעמט זיך אונטער עפעס מער ווי ער איז שולדיג, און basically אין א תנאי, אויב איך גיי טון אזוי און אזוי, די גמרא לאמיר זאגן וואס מ'האט געהאט איז, אם עובר ולא יעבד, איינער נעמט זיך אונטער א worker, א גוטע דוגמא פון דעם היינט איז, היינט איז high season, holiday, די וואס ארבעטן אין gift gift מיט די זאכן איז we're happy to have both of them back, welcome back, איז על כל פנים, איז לאמיר זאגן ס'איז דא א ארבעטער, און די ארבעטער זאגט איך גיי מאכן כך וכך געלט אין sales די חודש, און און אויב נישט, טויזנט דאלער. okay? יעצט, פארשטייט זיך עס נישט געטון, און יעצט וויל איך וויסן צו ער געמאכט די, איז ער שולדיג טויזנט דאלער אדער נישט? דאס מיינט א אסמכתא. ווייל ער האט געבענקט אויף זיין אייגענע ability צו טון עפעס, און עס איז נישט געפלאפט, און ממילא האב איך זיך עכט געמיינט אונטערצונעמען. meaning אזוי, ווען איך האב געזאגט איך גיי נעמען 1000 דאלער, איך בין אזוי confident אז איך גיי קענען מאכן 1000 דאלער sales, ממילא ווען איך האב געזאגט, איך האב געמאכט די sales, ממילא וועגן דעם ווען איך האב זיך אונטערגענומען 1000 דאלער, האב איך זיך קיינמאל נישט געמיינט אונטערצונעמען. דאס איז gambling גייט אריין אין די גאנצע סוגיא. אסאך אסאך זאכן קומען אריין אין די סוגיא. זאגט ער, ערבות בעצם איז תלוי אין דעם. פארוואס? ווייל ווען איך זאג אז איך נעם נעם זיך אונטער צו צאלן אויב יענער גייט נישט צאלן, איך בין אזוי confident אז יענער גייט צאלן, אז איך נעם זיך אונטער צו צאלן. עכט איך האב קיינמאל נישט געמיינט זיך אונטערנעמען צו צאלן, און וועגן דעם איז גאנץ ערבות בעצם, אין אנדערע ווערטער, אויב איך האלט אז ס'מאכט די לא קניא, איז נישט דא אזא זאך ווי ערבות. ניין, דאס זאג איך דיך. די אונטערנעמאכטס פון דעם ערב איז איין גרויסע אסמכתא. און ממילא אויב דו האלטסט ווי רבי יוסי אסמכתא קניא איז דא ערבות, אויב דו האלטסט ווי רבי יהודה אסמכתא לא קניא, איז די גאנצע institution פון ערבות exist נישט. לאמיר זען, אמר רב איימי. נו וואס איז עס לויט דעם? ס'איז גארנישט. אמר רב איימי, ערב דמשתעבד, מחלוקת רבי יהודה ורבי יוסי. לרבי יוסי דאמר אסמכתא קניא ערב משתעבד, לרבי יהודה דאמר אסמכתא לא קניא ערב לא משתעבד. אמר ליה רב אשי לאביי ס'קען נישט זיין, ווייל דא מעשה בכל יום אסמכתא לא קניא, אונז פסק'נען אז אסמכתא לא קניא מעשה בכל יום, וערב משתעבד, און אונז פסק'נען בית דין אז ערב איז יא משתעבד. קען נישט זיין ווי דו זאגסט אז ס'איז תלוי בהא, ווייל איך זע ס'איז נישט תלוי בהא. אונז אין אונזער בית דין פסק'נען איז ערב לא משתעבד, I'm sorry ערב משתעבד, אין אונזער בית דין ווען איינער קומט אריין און ער האט זיך אונטערגענומען 1000 דאלער פאר די טויזנט פאר די sales און די חגא, איז ער לא משתעבד, אונז האלט מיר אז אסמכתא לא קניא. אלא אמר רב אשי בההיא הנאה דקא מהימא ליה גמר משתעבד נפשיה, און וועגן די די סיסטעם נישט נאר איז די נעמט די גמרא אן נאר אין גאנץ שס הייסט דאס חייב משום ערב, און דאס מיינט אז די גמרא איז דא מחדש אז ס'איז meaning אזוי נארמאל ווען איך נעם זיך און ווען איך ווען איך ווען דו לייגסט עפעס אויס און איך בין זיך מחייב קעגן דיך I'm sorry, ווען איך, גיב מיך א second, ווען איך באקום עפעס, און איך, אין exchange פאר דאס וואס איך באקום געב איך דיך עפעס צוריק, דאס איז יעדער מקח וממכר, איך באקום potatoes, און איך בין זיך מחייב צוריק צו געבן א דאלער א פונט, דאס מאכט sense, אזוי ארבעט ביזנעס, דאס האט די גמרא נישט קיין פראבלעם, די גמרא וואלט נישט געפרעגט מאי טעמא אז ס'דא אזא זאך ווי ערבות, ווייל אויב די ערב באקומט עפעס אין exchange, די גאנצע סוגיא, די גאנצע מוטשעריי איז, היתכן א מענטש וואס איז א מענטש אין די זייט, כ'בין זיכער שלמה האט דאס אויסגערעדט נעכטן, די גמרא מוטשעט זיך ווייל פארוואס זאל דאס ארבעטן בכלל, ווער ביסטו? דא דא צוויי מענטשן, דו פארוואס ביסטו מיך שולדיג צוריק צו צאלן געלט? בעצם טראכט אריין, יעדע מאל איינער וואס א לווה, פארוואס איז ער מחויב צוריק צו צאלן? ווייל ער האט גענומען? דאס איז נישט קיין חיוב. ער האט זיך מחויב צוריק צאלן ווייל ער האט זיך אונטערגענומען אז אויב געסטו אים 1000 דאלער גייט ער צוריק געבן 1000 דאלער. יעצט פארוואס איז די אונטערנעמאכטס actually א שעבוד? ווייל ער האט באקומען 1000 דאלער פאר דעם. און איך היות ער האט באקומען 1000 דאלער געבט ער צוריק א שעבוד. יעצט דאס איז א transaction, א two-way transaction. און די transaction איז, די גאנצע economy איז אויף די transaction. ווייל דו האסט באקומען א בילדינג, האסטו מחייב געווען צו געבן א מיליאן דאלער. דו האסט באקומען א מיליאן דאלער, האסט מחייב געווען משעבד צו זיין אלע דיינע assets א מיליאן דאלער. יעצט די ערב, ווער ביסטו בכלל? ראובן בארגט פון שמעון 1000 דאלער, שטייט לוי און לוי זאגט איך וועל צאלן. יעצט דו ביסט א וואוילער מענטש און דו ווילסט טון מצוות, אבער כדי צו קענען legally משעבד זיין לוי צו צאלן, דארף ער האבן עפעס א עפעס א נגיעות דא. ווייל אויב נישט, פארוואס קען לוי סתם זאגן איך גיי צאלן און ער זאל ווערן מחויב? זאגט די גמרא, דו ווייסט פארוואס? ווייל ער איז boss. ער איז boss life. ער איז א gangster, ווייל ער סוף כל סוף גייט ארום און זאגט געב אים געלט און מענטשן געבן געלט, און די גאנצע וועלט יעדער געבט געלט ווייל ער רעדט און ער טוט. אה, דאס איז א מורא'דיגע feeling. אז איינער, אז איך קום אין בית דין, און איך, און ער בעט מיך 1000 דאלער, און איך זאג, איך געב דיך נישט קיין 1000 דאלער, וואס זאל איך דיר געבן טויזנט, קענסט מיך נישט צאלן. זאגט ער, ניין, קוק, ער געבט, אה, ער זאגט פיין. איז דאס, האט ער באקומען עפעס. איז אויב ער האט באקומען עפעס, קען ער זיך מחייב זיין, דאס איז די יסוד. די רגע דו האסט באקומען עפעס, אויב אזוי קענסטו זיך שוין מחייב, אזוי ווי ווען דו באקומסט געלט קענסטו דיך מחייב זיין צוריק צו צאלן, אזוי ווי דו באקומסט potatoes קענסטו דיך מחייב זיין צוריק צו צאלן, איז אויב אזוי ווען דו באקומסט די הנאה אז די גאנצע economy לויפט אויף דיך ווייל דו האסט געזאגט אז דו גייסט צוריק צאלן און וועגן דעם פארבארגן מענטשן געלט, עס טוט זיך transactions, בההיא הנאה דקא בההיא הנאה דקא מהימא ליה גמר משעבד נפשיה, און דאס הייסט קנין ערב אין שס, ווייל דאס איז אזא שטארקע ווארט אז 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 אין גאנץ שס איז דא דער מושג אז איינער וואס ווען מען פאלגט אים איז איז רוקט זיך זאכן, איז דאס אליין הייסט אז ער האט באקומען עפעס, וואס זאגסטו? דאס דארפסטו אפילו נישט קיין ענין ערב פאר דעם. אויב דו קומסט צו צו מיך און דו זאגסט געב אברהם מאיר א מתנה, דו ווילסט וואס דו ביסט מחיוב? אוודאי, כ'בין א מוציא, דאס הייסט מוציא הוצאות על פיו אין שס. דאס מיינט אז דו, נאך וואס הייסט. ניין איך רעד איך קען קומען next וואך און צוריק בעטן. מ'האט יעצט געזאגט וואס די חילוק א ווען איינער בארגט געלט סתם אזוי בארגט וואך די געבן געלט דארף נאכנישט צוריק געבן. יא. דאס איז אזוי ביי מתנה פארוואס דארף ער צוריק געבן? ווייל כ'האב זיך אונטערגענומען צוריק צו געבן. אבער אויב דער מענטש הייסט און okay געבט מען אזוי ווי ווען ער הייסט געבן א מתנה וואלט מען אויך קענען צוריק בעטן. צוריק בעטן פון וועם? פון וועם מ'האט עס געגעבן. פארוואס? איך בין נישט קלאר. איך בין נישט קלאר וואס דו זאגסט. כדי איך זאל דיך דארפן צוריק צאלן, דארף איך זיך אונטערנעמען צוריק צו צאלן. אויב איך זיך זיך נישט אונטערגענומען דיך צוריק צו צאלן, און וואס, דו געבסט מיך 1000 דאלער דארף איך דיך צוריק געבן? פארוואס? אבער דא ביי ערב ווערט זיך אונטערגענומען צוריק צו געבן. ביי ערב. ביי ערב ס'ווענדט זיך וויאזוי די הלוואה איז צוגעגאנגען, דאס גייט מען זען באלד אין גמרא. לאמיר זען, די גמרא גייט באלד זען פארשידענע אופנים וויאזוי מ'קען מאכן הלוואות, און based אויף דעם ווער דארף צוריק צאלן. לאמיר גיין. מ'האט אסאך צו לערנען. זאגט די הייליגע גמרא, אם אמר רב מנשה אפרע ממי שארצה, איז דאס איז אביסל א mess, דאס גייט נעמען א צוויי מינוט ביז מען מאכט דא סדר. אמר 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 רבי חנא אמר רבי יוחנן, לא שנו אלא שאין נכסים ללוה, אבל יש נכסים ללוה לא יפרע מן הערב. לאמיר צוריק גיין אין די משנה א second. די משנה זאגט אז בפשטות, די משנה זאגט אזוי, ווען איך, ווען א, ווען ס'איז דא א ערב אויף א loan, קען מען נישט גיין צו די ערב. און מ'האט נעכטן געזען וואס מיינט עס, מ'קען נישט ערשט גיין צו די ערב, מ'דארף ערשט גיין צו די לוה. so דאס איז rule number one. rule number one איז, ווען ס'איז דא א הלוואה, מ'דארף ערשט גיין צום לוה, נאכדעם קען מען גיין צום ערב. און וואס איז אויב ער זאגט, איך קען נעמען פון ביידע פון ענק, קען מען גיין צו ביידע פון זיי, whoever is first. זאגט רבי שמעון גמליאל, אויב די לוה האט קרקעות, דארף מען ערשט גיין צו די לוה אפילו ער האט נישט קיין cash. זאגט רבי יוחנן אז דאס איז די תנא קמא זאגט אז ווען מען קען גיין אפילו צו די אפילו צו די ערב אויב מען זאגט על מנת שאפרע ממי שארצה דאס איז נאר אויב די לוה האט נישט קיין קרקעות. און די גמרא'ס קשיא איז דאס זאגט רבי שמעון גמליאל. יא מיניג איז דאך נישט קיין קונץ. ס'איז דא מחלוקת תנא קמא רבי שמעון גמליאל. רבי יוחנן קומט און זאגט איבער די ווערטער פון רבי שמעון גמליאל איז עס נישט גערעדט צו די זאך ווייל דאס שיטת רבי שמעון גמליאל אונז האלט מיר דא די תנא קמא. דאס איז די גמרא'ס מוטשעריי. again, די שאלה דא איז אזוי, אונז ווייסן מיר rule number one, מען קען נישט גיין צו די ערב פאר די לוה. rule number two, אויב איך נעם מיך זיך אויס לכתחילה איך קען גיין צו וועם איך וויל, קענסטו גיין צו וועם דו ווילסט. פיין. יעצט, אויף rule number two איז דא א שאלה, וואס איז אויב די לוה האט נישט קיין געלט אבער ער האט assets? וואס איז דעמאלטס? איז די תנא קמא זאגט קענסט גיין צום ערב, רבי שמעון גמליאל זאגט דו דארפסט גיין צום לוה. זאגט רבי יוחנן אז מען דארף גיין צום לוה. זאגט די גמרא, גערעכט, דאס שיטת רבי שמעון גמליאל, ווי קומסט דו אריין אין תנא קמא? און וועגן דעם גייט מען דא מאכן א ריזיגע מישמאש. לאמיר זען, אמר רבי חנא ברבי יוחנן לא שנו. אז וואס? אז אויב מען זאגט על מנת שאפרע ממי שארצה קען מען גיין צום ערב קודם, אלא שאין נכסים ללוה, דאס איז נאר אויב די לוה האט נישט קיין נכסים, דהיינו קרקעות, אבל יש נכסים ללוה, איז לא יפרע מן הערב, טאר מען נישט גיין צו ערב, זאגט די גמרא, והא דקתני סיפא רבי שמעון גמליאל אומר יש נכסים ללוה לא יפרע מן הערב, מכלל תנא קמא סבר לא שנא הכא ולא שנא הכא, קען מען גיין צום ערב. meaning, רבי יוחנן זאגט סך הכל איבער שיטת רבי שמעון גמליאל, דאס קען נישט זיין אין די תנא קמא, ווייל אויב נישט איז נישטא קיין מחלוקת. ס'מוז זיין אין תנא קמא האלט אז אפילו איך זאג על מנת שאפרע ממי שארצה קען איך גיין צו די ערב אפילו די לוה האט קרקעות. און דאס טוט אויף זאגן על מנת שאפרע ממי שארצה. איז אויב אזוי וואס זאגט רבי יוחנן? זאגט די גמרא ניין, חסורי מחסרא והכי קתני, ס'פעלט דיך דריי פערטל פון די משנה. מ'דארף לערנען די משנה אזוי. המלוה את חברו על ידי ערב לא יפרע מן הערב תחילה. meaning דו קענסט נישט ערשט גיין צום ערב, מ'דארף גיין צום לוה. ואם אמר על מנת שאפרע ממי שארצה יפרע מן הערב קענסטו יא גיין צום ערב. במה דברים אמורים שיטת רבי יוחנן בשאין נכסים ללוה אז די לוה האט נישט קיין קרקעות. אבל יש נכסים ללוה לא יפרע מן הערב. פיין. איז ווי אונז שטיי מיר דא איז אפילו אפילו אויב אפילו אויב די לוה האט נישט קיין, I'm sorry, אפילו אויב די לוה האט קרקעות קען מען נאך אלץ, I'm sorry, נישט אפילו, אין א case ווי די לוה האט קרקעות קען מען נישט גיין צו די ערב. יא, meaning. יא. אפילו אויב איך זאג על מנת שאפרע ממי שארצה, נאך אלץ קענסטו נישט גיין צו די לוה, צו די ערב אויב די לוה האט קרקעות. וקבלן, וואס איז מיט ערב קבלן? נו וואס האלט דער שווער, נו וואס האלט דאס אז מ'זאל קענען גיין מיט נו וואס איז די חילוק צווישן אים און רבי שמעון גמליאל און רבי. ניין, רבי שמעון גמליאל האט מען שוין געזען אין א מינוט. ניין, די שאלה איז עפעס אנדערש. די שאלה איז וואס טוט אויף זיינע ערבות? נאכאמאל, דו קענסט דאך נישט גיין. איין מינוט, און איין מינוט, לאמיר אויסשמועסן די זאך. ווען איך זאג נישט על מנת שאפרע ממי שירצה, גיי איך צו די, גיי איך צו די לוה, גיי איך צו די, גיי איך צו די לוה, לוה האט נישט קיין געלט, גיי איך צו די ערב. יעצט קענסט נעמען פון די ערב געלט? יא. פיין. יעצט וואס. No problem. יעצט וואס איז א נפקא מינה צו זאגט על מנת שאפרע ממי שירצה אדער נישט? טאקע נישט קיין נפקא מינה. וואו שטייט אין די משנה אז ס'דא א נפקא מינה? שטייט אין די משנה אז יא דא א נפקא מינה, ס'איז משמע מ'קען נאר גיין צום ערב, פארקערט ער העט אפלערנען די משנה אז גאנץ ערבות זעהט זיך אויס איז נאר חל אויב מ'זאגט על מנת שאפרע ממי שירצה, אויב מ'זאגט נישט על מנת שאפרע ממי שירצה ווערט מען בכלל נישט קיין ערב, נישט ווי איך האב געלערנט א מינוט צוריק אז ס'מיינט תחילה. אויב דו גייסט אזוי לערנען גייט מען מוזן זאגן אז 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 ס'איז נישט דא ערבות איז נישט חל אויב דו זאגסט נישט על מנת שאפרע ממי שירצה, ער ווערט נישט קיין ערב בכלל. וואס נישט? נאכאמאל, לערן די משנה אדער וואס? יא, ער האט זיך נישט געמיינט אנצונעמען ערבות אויף אזא case. נאכאמאל, אויב נישט קענסטו נישט ליינען די משנה. דו ווילסט יעצט מאכן א חסורי מחסרא והכי קתני. און אין די חסורי מחסרא, אפילו איך זאג על מנת שאפרע ממי שירצה, קענסטו נאך אלץ נישט גיין צו די ערב אויב די לוה האט קרקעות. דאס איז מסקנא פון די גמרא? מסקנא איז נאך א ווייטע ווייטע וועג. רשי זאגט אז אז די מסקנא איז אין די משנה, די מסקנא איז ווען מען האלט נישט ביי די יא גייט צו די גמרא. איך פארשטיי, ניין למשל וויאזוי מען ליינט די גמרא. קיצור, דו האסט א דו האסט א וועג פון ליינען די דאס? איך האב נישט, so לאמיר גיין ווייטער. איך מיין אז דאס וועט מוזן מיינען. פיין, לאמיר גיין, לאמיר גיין. איז זאגט די גמרא אזוי, לאמיר זען. חסורי מחסרא והכי קתני, המלוה את חבירו על ידי ערב לא יפרע מן הערב. ואם אמר על מנת שאפרע ממי שירצה, דעמאלטס יפרע מן הערב. במה דברים אמורים בשאין נכסים ללוה, אבל יש נכסים ללוה לא יפרע מן הערב. מען מוז זאגן ווי איך האב געזאגט, יא? אז די איינציגסטע וועג ווי אזוי א לוה איז זיך משתעבד אויב מ'זאגט על מנת שאפרע ממי שירצה, און אפילו דעמאלטס אויב די אויב די לוה האט קרקעות גייט מען נישט צו די גייט מען נישט צו די ערב. יעצט וקבלן, וואס איז מיט די ערב קבלן? וואס מיינט א ערב קבלן? יעצט ס'דא צוויי מיני ערבים. ס'דא ערב וואס נעמט זיך אונטער לכתחילה אויב ער האט נישט צו צאלן גיי איך צאלן. און נאכדעם איז דא איינער וואס נעמט זיך אונטער basically ווי א לוה שני. איך בין איך בין אויך א לוה. אין אזא case קום נעם די געלט פון מיך. אין אזא case איז קענסטו גיין צו anyone דו ווילסט. קענסט גיין ערשט צו די לכתחילה קענסט לכתחילה גיין ערשט צו די ערב. איז וקבלן אף על פי שיש נכסים ללוה יפרע מן הקבלן. אבער רבי שמעון גמליאל אומר יש נכסים ללוה איך זע מיט איך ליפער מער אה מיניג רבי שמעון גמליאל דינגט זיך ביי קבלן ביי ערב כולי עלמא מודה א נארמאלע standard ערב אפילו איך זאג על מנת שאפרע ממי שירצה אויב יש נכסים ללוה קענסט נישט גיין צום ערב און די rule ביי ערב אייביג איז אז דו דארפסט אויסליידיגן די לוה פאר דו ליידיגסט אויס די לוה גארנישט דא און אפילו אויב האט קרקעות און זאגט זאגט די משנה אבער לויט רבי יוחנן א ערב קבלן קענסטו לכתחילה נישט גיין צום קבלן. זאגט רבי שמעון גמליאל אז אפילו ביי ערב קבלן קענסטו נישט גיין צום ערב פאר דו גייסט צום לוה. און לויט אים איז נישט א קיין חילוק צווישן ערב קבלן און א נארמאלע און א נארמאלע ערב. ניין קל וחומר אויב האט געלט. אויב האט געלט איז לכולי עלמא נאכאמאל ערב קבלן אפשר נישט אבער. נו. יא. יא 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 פון דעם רעדט מען נאך מחלוקת רבי שמעון גמליאל לויט די וועג וואס רבי יוחנן לערנט מחלוקת רבי דאס איז די מחלוקת רבי שמעון גמליאל און די חכמים לאמיר גיין אמר רבה בר חנן אמר רבי יוחנן כל מקום ששנה רבי שמעון גמליאל משנתנו הלכה כמותו חוץ מערב וצידון וראיה אחרונה ס'איז דא דריי מינים אזוי הלכה כרבי שמעון גמליאל בכל מקום אין משניות חוץ פון דריי פלעצער און ערב איז איינע פון זיי. meaning די הלכה איז נישט ווי רבי שמעון גמליאל דא, און די הלכה וועט זיין basically ווי רבי יוחנן האט עס אוועקגעשטעלט, אז ביי ערב דארף מען פארשטייט זיך ערשט גיין צום לוה, און און נישט נאר מען דארף ערשט גיין צום לוה אויב ער האט cash, אפילו אויב ער האט נישט קיין cash האט נאר קרקעות, מען דארף אויסליידיגן אלע זיינע קרקעות און נאר נאכדעם קען מען גיין צום ערב, און ביי א קבלן, מה שאין כן א קבלן, א קבלן קען מען ערשט גיין צום קבלן אפילו פאר מען גייט צו די לוה, און דאס רבי שמעון גמליאל דינגט זיך, אין הלכה כמותו. אמר רב הונא. הלוהו ואני ערב. יעצט איז דא צוויי וועגן, יעצט אונז ווייסן מיר יעצט, האבן אונז געלערנט אז דא א ערב און א קבלן, וואס איז די חילוק צווישן ערב און א קבלן? א ערב נעמט זיך נאר אונטער אויב דער לווה האט נישט, נישט קיין קרקע, נישט קיין cash, נישט קיין גארנישט, און א קבלן נעמט זיך אונטער מכל מקום, meaning מ'קען ערשט גיין צום קבלן, דאס איז די אונטערנעמאכטס פון א קבלן, אז דו קענסט קומען צו מיך no problem. יעצט, ווי אזוי ווייס איך ווען איינער איז א ערב און ווען איינער איז א קבלן? ווי אזוי ווייס איך ווען ער נעמט זיך אונטער נאר ווען יענער האט נישט צו צאלן, meaning ער איז דער לווה און איך קום אים back ן אפ, meaning איך קום נישט back ן אפ די loan, איך קום back ן אפ די לווה, אדער אמאל איז דא איינער וואס ער קומט back ן אפ די גאנצע loan און קומט צו מיך לכתחילה, ווי אזוי ווייס איך ווען איינער איז אזוי ווען איינער איז אזוי? איז די שאלה איז ווי אזוי מען האט עס געזאגט, אמר רב הונא, הלוהו ואני ערב, פארבארג אים געלט און איך וועל זיין א ערב, איז דעמאלטס איז זייער שטארק משמע אז ער ווערט א ערב, פארוואס? ערשט ווייל ער זאגט ערב, ער זאגט נישט קבלן, אבער אויך ווייל ער זאגט הלוהו, הלוהו מיינט פארבארג פאר אים, פארבארג אים, און וועגן דעם, די די רב הונא זאגט יעדע מאל מען זאגט הלוהו מיינט ער א ערב, הלוהו ואני פורע, הלוהו ואני חייב, הלוהו ואני נותן, כולן לשון ערבות הן. פארוואס ווייל ער זאגט הלוהו, הלוהו מיינט פארבארג אים, און ער איז די לווה, און ער גייט צאלן, און אויב האט ער נישט איז דעמאלטס אני אפרע אני אתן אני דאס, איז דעמאלטס איז ווערט ער א ערב. אבער תן לו ואני קבלן, תן לו ואני פורע, תן לו ואני חייב, תן לו ואני נותן, כולן לשון קבלנות הן. ווען ער זאגט תן לו, ער זאגט נישט הלוהו, תן לו מיינט געב אים. געב אים, פארוואס געב אים? ווייל איך האב געזאגט זאלסט אים געבן, און איך בין דער, געב אים אויף מיין חשבון. basically דאס מיינט עס. דעמאלטס איז איז דעמאלטס איז זייער שטארק משמע אז ער איז א קבלן און קענסט נעמען פון ביידע וואס זיי קענסט נעמען אדער פון אים אדער פון אים. לאו דווקא, לאו דווקא. איבעיא להו, הלוהו ואני קבלן, תן לו ואני ערב מאי. וואס איז אויב ער נוצט ביידע extreme לשונות, meaning הלוהו וואס איז משמע איז ערב, ואני קבלן. תן לו, געב אים וואס דאס איז א לשון קבלנות, ואני ערב, מאי. אמר רבי יצחק, לשון ערבות ערבות, לשון קבלנות קבלנות. אויב ער זאגט די ווארט קבלן איז ער א קבלן, אויב ער זאגט די ווארט ערב איז ער א ערב, און קיינמאל נישט beyond דעם. האסט געזאגט די ווארט ערב ביסטו א ערב, האסט געזאגט די ווארט קבלן, איי האסט געזאגט הלוהו, און הלוהו איז משמע ערב אפילו האסט געזאגט ואני קבלן, און האסט געזאגט תן לו, תן לו איז משמע קבלנות און האסט געזאגט ואני ערב, too bad. אויב דו האסט געזאגט לשון ערבות ערבות, לשון קבלנות קבלנות. רב חסדא אמר, כולן לשון קבלנות הן, בר מהלוהו ואני ערב. יעדע לשון וואס מ'האט געזען דא ביז יעצט, אלע טויזענט לשונות וואס אונז האמיר געזען, יעדע איינס איז איז א לשון קבלנות. יעדער איינער איז א I'm sorry איז א קבלן, meaning ווען דו ביסט ביי די transaction און דו זאגסט פאר יענעם הלוהו ואני פורע, ביסטו יעצט געווארן א קבלן. די איינציגסטע וועג וויאזוי דו ביסט נישט געווארן קיין קבלן איז אויב דו זאגסט הלוהו ואני פורע, meaning basically ביידע לשונות פון ערבות, סיי די הלוהו עלעמענט, איין מינוט, סיי די הלוהו עלעמענט און סיי די אני ערב עלעמענט. ס'מוז זיין ביידע. הלוהו again, הלוהו איז משמע פארבארג אים, פארבארג מיך נישט, פארבארג אים, ואני ערב און איך back אים אפ, איך בין זיין פריוואטע ערב, און אויב דו זאגסט נישט אזא גאנצע לשון, זאג איך אז דו האסט געמיינט צו זיין א צווייטע לווה און מען קען קומען צו דיך אנשטאט גיין צו אים, און און ביידע זענען ערבים. דאס איז די setup, דאס איז די לשונות. איין מינוט לאמיר זען די מחלוקת וואס דינגט זיך אויף דעם. רבא דינגט זיך, ער זאגט פונקט פארקערט, כולן לשון ערבות הן בר מתן לו ואני נותן. יעדער איינער וואס אין גייט זיין א ערב און נישט קיין קבלן, meaning מען גייט אייביג דארפן ערשט גיין צום לווה אפילו צו זיינע קרקעות פאר מען קומט אן צום ערב, חוץ איינער וואס זאגט תן לו ואני נותן, חוץ אויב האט א דאפלטע קבלנות לשון וואס דאס איז, תן לו ואני נותן, תן לו ואני נותן משמע געב אים און איך וועל דיך געבן, ס'איז נישט תן לו ואני ערב, נישט תן לו ואני פורע, זיי זענען אלע לשון, אלע פון זיי גייען זיין לשונות פון ערבות, נישט פון קבלנות, די איינציגסטע וועג זעהן איז אויב ס'איז א עקסטרעמע לשון קבלנות, וואס דעמאלטס זעה איך ער וויל זיך דווקא אונטערנעמען ממש בכל מקרה, דעמאלטס ווערט ער א קבלן, אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי, הכי אמר אבא, די טאטע זכרונו לברכה האט געזאגט, meaning אמימר האט געזאגט תן לו ואני נותן אין למלוה וללוה כלום. אז תן לו ואני נותן איז אזא שטארקע לשון אז ס'איז נישטא קיין loan דא. און דאס מיינט אז ווען איך קום צו צו דיך און זאג תן לו און איך וועל דיך געבן, איז דעמאלטס basically ביסטו א מוציא הוצאות על פיו. ביסט נישט קיין, meaning איך בין די לווה. ס'איז נישט, איך האב דיך געזאגט איך קום אריין אין א pizza shop און איך זאג געב מיר א pie. איז וואס, דו קענסט גיין בעטן פון יענעם? וואס יענער האט אמאל גערעדט מיט דיך בכלל? איז אין אזא case איז איז נישט נוגע בכלל. אזוי זאגט אמימר. תן לו ואני נותן, וואס רבא האט געזאגט דאס איז די איינציגסטע לשון קבלנות חוץ פון דעם איז אלץ ערבות, זאגט די גמרא ניין, דאס איז אזא עקסטרעמע לשון אז ס'איז משמע אז דו קענסט נישט גיין צום לווה בכלל. זאגט די גמרא ולא, די גמרא דינגט זיך מיט דעם, לא מיפטר לווה מיניה דמלוה עד שיתבו מיד. די איינציגסטע וועג ווי אזוי די לווה איז אינדרויסן אין די picture איז אויב די ערב גייט צו צום מלווה און ער זאגט תן לו ואני פורע, און די מלווה געבט די cash פאר די ערב, און די ערב געבט די געלט, דעמאלטס איז נישט דא די קיין דין תורה. דעמאלטס די מלווה געבט פאר די ערב די געלט, און די ערב געבט פאר די לווה געלט, דעמאלטס איז דא איז די ערב געווארן די לווה, און די לווה געווארן די לווה פון די ערב. יעצט דארף מען אביסל אוועק שטעלן די זאך. אונז האבן געזען אפאר cases, מאך א סיכום, סיכום דערווייל איז אזוי, ס'איז דא א ערב, א קבלן, ממי שארץ האפרה און נתן ונתן ביד. okay? So לאמיר דאס אוועקשטעלן. א ערב ארבעט אזוי. א ערב מיינט אויב דו קומסט צוויי ראובן און שמעון. קומען אין בית דין. ראובן שמעון, איינער וויל בארגן געלט פונעם צווייטן. איז יעצט, ראובן זאגט פאר שמעון, כ'האב מורא דו האסט מיר נישט צו צאלן. און איך גיי כ'האלט דיך נישט ביים בארגן געלט. לוי שטייט דארט, לוי זאגט, איך וועל זיין א ערב. נישט קיין חילוק וועלכע לשון ער זאגט חוץ פון תן לו ואני נותן, און ער זאגט הלוואי ואני פורע, הלוואי ואני נותן, הלוואי ואני ערב, whatever איז תן לו ואני ערב, תן לו ואני פורע, any פון די לשונות איז געבליבן לויט רבא, און דאס איז לכאורה די הלכה, אז ער ווערט א ערב. יעצט, פארוואס ווערט ער א ערב האט די גמרא מסביר געווען, בההיא הנאה אז איך בין boss, איז וועגן אין מענטשן פארבארגן געלט, איך האב באקומען עפעס דא, און אויב איך האב באקומען קען איך געבן, ס'איז א two way street, און היות איך האב באקומען הנאה, וועגן דעם האב איך זיך משעבד געווען, עס איז מיך משעבד אז איך דארף צאלן. ווען דארף איך צאלן? ערשט דארף מען גיין צום לוה, דער לוה האט נישט קיין cash, גייט מען צו זיינע קרקעות, מען גייט צו זיינע לקוחות, מען ליידיגט אים אויס, ער own ט נישט גארנישט, אין אזא case קענסטו גיין צום ערב און דו נעמסט אים געלט, פארשטייט זיך דער לוה גייט ווערן שולדיג פאר די ערב געלט, און ער גייט אים נעמען אין דין תורה שפעטער. פיין. number one. number one איז אז דאס איז א ערב. יעצט אויב זאגט ער תן לו ואני נותן, איז תן לו ואני נותן איז א לשון קבלנות, דעמאלטס קענסטו גיין צום ערב ערשט. דעמאלטס איז בעצם האסטו צוויי לוות, דו קענסט גיין צו וועם דו ווילסט קודם, און דאס איז א ערב קבלן. האסט געזאגט אזא לשון, ביסט א ערב קבלן, פיין. יעצט. חוץ אין א case ווי די מלווה האט basically negotiated נאר מיט די ערב, און ער האט געגעבן פאר די ערב די געלט, און די ערב האט גענומען די געלט און ער האט עס געגעבן פאר די לוה, דעמאלטס איז די לוה בכלל, איז די מלווה קען נישט נעמען די לוה אין די תורה, ער דארף, ער קען נעמען נאר די קבלן אין די תורה, און און דאס, ער קען אים נעמען אין די תורה technically ווייל שעבודא דרבי נתן, אבער ער בעצם, דארט גייט מען לכתחילה נאר צום קבלן און נישט צום לוה. פיין. זאגט די גמרא ווייטער, ההוא דיינו דאחתיה למלוה לנכסיה דלוה מקמי דליתבעיה ללוה, דאס בעצם האט נישט מיט ערבות, אבער דאס איז א מורא'דיגע יסוד וואס די פוסקים נוצן זייער אסאך, און עס איז א געוואלדיגע וויכטיגע מראה מקום. ההוא דיינו דאחתיה למלוה לנכסיה דלוה מקמי דליתבעיה ללוה. so דא, ראובן איז שולדיג פאר שמעון געלט. יעצט, so שמעון האט גענומען ראובן אין די תורה, און דער דיין האט basically אוועקגעגעבן ראובן'ס הויז פאר ער האט אים געבעטן cash. so אנשטאט צו אים בעטן cash זאגט ער אה האט א asset, די asset איז ווערט די זעלבע amount געלט, איך שרייב דיך איבער די asset און finish איז דיינס. יעצט וואס איז די פראבלעם דא? די פראבלעם איז נישט ער גייט ביזנעס. ערשט דארף מען גיין פרעגן צו ער האט געלט, און נאך ער האט געלט קען מען געבן א דרייסיג טעג period whatever איז, נאכדעם קענסטו גיין נעמען די נכסים, מ'קען נישט גיין נעמען די נכסים גלייך. איז זאגט די גמרא סלקא רב חנן בריה דרב ייבא, רב חנן בר ייבא האט געפייערט דער דיין, מען טוט נישט אזוי, דו קענסט נישט גיין אוועק געבן מענטשן זייער צו פארדענען זייער געלט, אמר רבא מאן חכים למיעבד כי מילתא, ווער איז אזוי קלוג געטון אזא beautiful זאך, אי לאו דרב חנן בריה דרב ייבא, רב ייבא איז מורא'דיג, ער איז א טויגליכער דיין, ער פארשטייט אז מען דארף פייערן איינער וואס טוט אזוי קרום, פארוואס? קסבר, ווייל ער לערנט אפ אז נכסי דבר איניש אינון מערבין יתיה. אז די נכסים פון א מענטש זענען זיינע ערבים. meaning, ווען איך פארבארג דיך געלט, און דו ווילסט מיך נישט געבן געלט, פארוואס געסטו מיך געלט? דו געסט מיך געלט ווייל ווער back ט מיך אפ? מיין הויז, מיין asset. אה, איז קומט אויס אז ער איז מיין ערב. פשט אזוי, איך בארג פון דיך געלט, איך בין משועבד צו דיר. יעצט, פארוואס האסטו רעכט צו גיין צו מיין הויז? ווייל מיין הויז איז מיין ערב. יעצט, אזוי ווי אונז, דאס איז דאך אונזער גאנצער שמועס, דו קענסט נישט גיין צום ערב פאר דו גייסט צום לוה. און ממילא, איך בין דער לוה, קום רעד מיט מיך קודם. איז ערשט קום רעד מיט מיך, אויב איך קען דיך צאלן וועסטו גיין צום לוה. און די א דיין וואס פארשטייט דאס נישט, פארשטייט נישט, נישט נאר ער פארשטייט נישט economics, פארשטייט נישט הלכה, ער פארשטייט נישט לומדות, ער איז נישט קיין למדן. איז אויב אזוי, איז ער טאר נישט זיין קיין דיין. און ותנן, המלוה את חבירו אינו ערב, לפנים מן הערב, מקמי דליתבע ערב תחילה, דאס איז פשט אין די משנה. פיין, ההוא ערבא דיתמי דפרעיה למלוה מקמי דלא דינא ליתמי. די ערב, דא איז געווען א ערב פון די יתומים. basically די טאטע איז שולדיג געווען געלט פאר איינעם, איז געווען א ערב. און די ערב, איז נעבעך געווען א גרויס טראגעדיע, און ער האט נישט געוואלט די יתומים זאלן יעצט זיין, דארפן זיין אין בית דין, איז געווען דאס. איז ער געגאנגען גלייך, ער האט אפגעצאלט. יעצט ער האט געוואוסט ער באקומט צוריק די געלט, די ערב גייט אייביג צוריק באקומען די געלט, meaning אייביג. איז דאך א ערב פאר איינער וואס קען נישט צאלן, אבער ultimately ער גייט טעארעטיש צוריק באקומען די געלט, און ממילא איז ער געגאנגען אפצאלן די חוב. דאס איז דאס איז טאקע די ערשטע דאס אז מען זעט אז ער גייט נישט צוריק באקומען די געלט. ההוא ערבא דיתמי דפרעיה למלוה מקמי דלא דינא ליתמי. פאר ער האט געלאזט וויסן פאר די יתומים אז מען בעט פון זיי געלט האט ער אפגעצאלט די חוב. אמר רב פפא פריעת בעל חוב מצוה ויתמי לאו בני מימד נינהו. פארוואס דארף איינער אפצאלן זיין טאטע'ס חובות? ס'איז א מצוה, ס'איז א מצוה אפצאלן די טאטע'ס חובות. א יתום, א קטן, דארף ער דארף נישט מקיים זיין קיין מצוה, ער איז נישט קיין מחויב. איז אויב אזוי, ער איז נישט מחויב אפצאלן זיין טאטע'ס חובות. איז אויב ער איז נישט מחויב אפצאלן זיין טאטע'ס חובות, איז די ערב פארוואס ביסטו געגאנגען בכלל אפצאלן? ווען ווען די מלווה וואלט גענומען די די קטנים אין בית דין, וואס וואלט בית דין געזאגט? זיי דארפן נישט צאלן, ביז זיי ווערן גדולים דארפן זיי נישט צאלן. פארוואס איז ער נישט מחויב מקיים זיין מצוה? נישט מחויב צו עסן מצה, נישט מחויב צו צאלן חובות. איז אויב אזוי, די וואס דו ביסט געקומען, דו האסט גע'עקט'עט אביסל צו שנעל, ווייל יעצט האסטו נישט ווער צו וועם צו גיין. ווייל בית דין גייט זאגן, הער מיך אויס, אונז קען מען דיך נישט העלפן. ער אליין דיין meaning, דו ביסט דאך נאר א ערב פאר יענעם, און יענער אליין קען דאך נישט דאס. איז ורבין איז אזוי, איז דאס איז רב פפא'ס מהלך. רב הונא בריה דרב יהושע אמר, אז די סיבה פארוואס די ערב קען נישט נעמען קיין געלט איז אימא צררי אתפסיה. עס קען זיין, meaning די קטנים, ווען מ'גייט נעמען די קטנים, meaning אזוי, די ערב, לאמיר עס פשוט אויסשטעלן, די ערב האט גענומען די קטנים אין דין תורה, און האט דא צוויי טוענים basically, רב פפא איז זיין טוען זאגט, און איז א קטן, ער איז נישט מחיוב, זיין לוה איז נישט מחיוב, זיין ערב איז נישט מחיוב, נישט דא מיט דעם צו גיין צום טיש. רב הונא בריה דרב יהושע די אנדערע טוען, רב הונא בריה דרב יהושע זאגט איך האב א אנדערע זאך, אפשר די טאטע האט אוועקגעלייגט געלט און די טאטע האט שוין אפגעצאלט, ווער זאגט די טאטע האט נישט געצאלט? meaning, עס איז דא געוויסע טענות וואס ווען די קטנים גייען ווערן עלטער גייען זיי קענען טענה'ן, און ממילא זיי זענען יעצט קליין זיי קענען נישט טענה'ן, זיי קענען נישט נעמען די תורה, איז ממילא ס'איז דא דא אפשר א צד, אונז ווייסן מיר דאך נישט, ס'איז די טאטע'ס דין תורה, איז אויב אזוי פאר דו גייסט נעמען געלט דא, די ערב קען זיין דו האסט געצאלט א חוב וואס מ'האט שוין אפגעצאלט, אדער וואס מ'האט שוין אוועקגעלייגט געלט, און ממילא איז אימא צררי אתפסיה. און פאר די צוויי סיבות קען די ערב נישט נעמען געלט פון די קטנים. זאגט די גמרא. ניין, ביז זיי ווערן גדולים, און ווען גדולים קען מען נעמען מאכן א נארמאלע דין תורה, דעמאלטס זענען נארמאלע מענטשן צו גיין צום טיש. זאגט די גמרא, פיין, ביידע פון ענק האלטן אז מען קען נישט גיין צום קטנים, איז אויב אזוי מאי בינייהו? זאגט די גמרא, איכא בינייהו כשחייב מודה, ווען די ווען די טאטע האט מודה געווען בשעת ער איז געשטארבן אז ער איז שולדיג געלט פאר יענעם, איז אויב אזוי קען מען נישט זאגן אז די טאטע האט אפגעצאלט, און ממילא רב הונא בריה דרב יהושע איז צררי אתפסיה קען מען נישט זאגן, איז דעמאלטס וועסטו דארפן זאגן די אנדערע טעם. מיניה אזוי וועסטו לויט רב הונא בריה דרב יהושע גייט מען יא דארפן נעמען געלט פון די יתומים, ער גייט נישט דא זאגן פריעת בעל חוב מצוה, לויט רב הונא בריה דרב יהושע גייט מען נעמען געלט פון די קטנים ווייל ער זאגט צררי אתפסיה, ער זאגט נישט סתם פריעת בעל חוב מצוה, און לויט רב פפא איז ווייטער מען נישט דארפן צאלן. אי נמי דשמטוה מת בשמתיה. איינער וואס מען האט געלייגט א סירוב, מען האט געלייגט אין די תורה, מען האט געלייגט אין חרם ווייל ער האט נישט צו צאלן, איז דעמאלטס, נישט ווייל נישט ווייל נישט ווייל האלט נישט ביים צאלן, אזא מענטש בין איך נישט חושד ער האט געצאלט גלייך פאר ער איז געשטארבן, און ווייטער לויט רב הונא בריה דרב יהושע דאס פיין. שלחו מטעם שמטוה מת בשמתיה, הלכתא כרב הונא בריה דרב יהושע אז איינער וואס איז געשטארבן און די ערב האט געצאלט, נעמט מען יא געלט פון די יתומים. ווייל איך בין נישט חושד אז ער האט געצאלט, און און איך זאג נישט דא פריעת בעל חוב מצוה, און יא, בקיצור. יא. וואס? so ס'קען זיין ווען ס'איז דא קרקעות איז עס יא א חוב, קען זיין דאס exactly איז די. וואס? so די שאלה איז, די שאלה איז economically וואס לוינט זיך פאר די יתומים? לוינט זיך פאר די יתומים אז מ'זאל זאגן זיי דארפן נישט צאלן, אדער לוינט זיך פאר די יתומים מ'זאל זיי treat ן ווי adults און זיי זענען responsible פאר פאר זייער אייגענע economics? וואס די benefit? ווייל אויב נישט גייט דיך קיינמאל קיינער נישט בארגן קיין געלט, קיינער גייט קיינמאל נישט רעדן מיט דיך, קיינער גייט קיינמאל נישט, יעדער גייט דיך זען גיין זיי cross ן די גאס. ס'איז א מענטש וואס מ'קען נישט נעמען אין די תורה, ס'איז א מענטש וואס האט נישט קיין שום economic responsibility, ס'איז א dangerous מענטש. בקיצור, לאמיר גיין, לאמיר אניאגן אביסל. זאג מיר אזוי, מאי זיי, ערב שהיה שטר חוב יוצא מתחת ידו. איינער וואס, א ערב וואס האט א שטר חוב, וואס שטייט אויף דעם, meaning ער האט די, ער האט די שטר חוב. so ווי אזוי האט ער די שטר חוב? ראובן, לוי האט א שטר וואס שטייט ראובן האט געבארגט פון שמעון געלט, ווי קומט עס אן צו לוי? און שטייט אז לוי איז די ערב. obviously, ווייל ער האט געצאלט, און נארמאל ווען איינער צאלט א חוב געבט די מלווה צוריק פאר די לווה די שטר. דא האט די ערב געצאלט האט די מלווה געגעבן פאר די ערב די שטר, יעצט נעמט די ערב די שטר און ער גייט צום לווה און ער נוצט די שטר אלס תובע צו זיין פון אים די געלט וואס ער האט געצאלט. די הלכה איז אינו גובה. איז ער נישט גובה. meaning פון יתומים. ואם כתב בו התקבלתי ממך, און אויב שטייט די, meaning מ'זעט אז די די מלווה שרייבט דארט אריין אז איך האב איך האב באקומען פון דיך געלט איז דעמאלטס איז דעמאלטס קען מען יא נעמען פון די לווה גובה איז אזוי בשלמא לרב בריה דרב יהושע משכחת לה כשחייב מודה אלא לרב פפא קשיא זאגט די גמרא שאני התם לחוד ערב וכתב ולא התקבלתי אז וואס? okay, so די שאלה דא איז אזוי. שאלה דא איז אזוי, א מלווה בשטר, לכאורה, אויב די יתומים own ען קרקעות, וואס דער קרקעות האט א lien, איז דעמאלטס איז נישט סתם א מצוה, איז דעמאלטס פשט איז אז דו זיצט אויף געלט וואס די מלווה האט א רעכט פאר, דאס איז נישט קיין מצוה, דאס איז א ממונות'דיגע חיוב וואס דו האסט, און וועגן דעם אין אזא case איז כולי עלמא מודה אז בעצם די יתומים וואלטן געדארפט צאלן אפילו ווען זיי זענען קטנים. אבער ווען מ'רעדט פון א מלווה על פה, וואס דעמאלטס איז עס טאקע נאר א מצוה, דעמאלטס איז נישטא גארנישט, מיין טאטע האט מיך נישט געלאזט גארנישט, האט מיך געלאזט א מצוה צו צאלן זיינע חובות, איז דעמאלטס בין איך דיך נישט שולדיג קיין געלט, יא מיין איך, איך ווייס נישט ווער דו ביסט. איז מיין טאטע האט א מצוה דיך צו צאלן, איך האב נאכנישט קיין מצוה, לאמיר זאגן איך וועל ווערן א גדול וועל איך יא באקומען די מצוה, איז ער קום רעד מיך דעמאלטס, דאס האלט רב פפא. יעצט זאגט די גמרא, די שאלה דא איז אזוי, די די ערב וואס האלט די שטר וואס די מלווה און די לוה האבן דאס, דאס איז א שטר, דאס איז א מלווה בשטר וואס די טאטע איז שולדיג פאר די ערב אדער נישט? איז דאס א מלווה בשטר פאר די לוה און די ערב? זאגט די גמרא, ס'קען זיין אז ס'ווענדט זיך אויב ס'שטייט התקבלתי ממך אדער נישט. אויב די מלווה האט אויב די מלווה האט נישט געשריבן התקבלתי ממך, איז דאס א שטר צווישן די מלווה און די לוה, און די חיוב וואס די ערב האט פון די לוה איז א מלווה על פה. איז ווייל איך האב געזאגט אז איך ס'איז נישט דא קיין מלווה בשטר, ס'איז מ'קען נישט גובה זיין כאילו פון אחריות, און אויב אזוי איז איז נאר א מצוה און לא יתמי ליה מעבד מצוה. אבער אויב ס'שטייט התקבלתי ממך, ס'שטייט אין די שטר, איך מלווה באקומען געלט פון די ערב, איז אויב אזוי איז די שטר יעצט געווארן א שטר הלוואה, אין אזא case, אפילו אויב איך האלט, אזא case הייסט קען נעמען יא געלט פון די קינדער. וואס? ס'איז נישט קיין קבלה, נישט דא קיין קבלה. ניין, ס'מיינט איך האב באקומען געלט פון דיך, איך מלווה האב באקומען געלט פון די ערב. יא. יא יא יא, האט אים צוריק געצאלט. לאמיר גיין. ההוא ערבא דעבד כוכבים דפרעיה לעבד כוכבים מקם לטונא דיתמי. איינער איז געווען א ערב פאר א גוי און ער האט צוריק געצאלט פאר מען האט געבעטן די יתומים, יעצט די קאורט פלעגט אזוי טון, אז זיי פלעגן בעטן פון די ערב קודם און אזוי האט די ערב דא געטון, אמר ליה ר' מרדכי דרב אשי הכי אמר אבימי מר גרונם משמיה דרבא, אפילו מאן דמחשינן לצררי, אפילו מען איז אסאך מאל חושש אז מען האט אוועק געלייגט געלט צו צאלן יענעם און ממילא זאל איך זאגן אז די קענסט נישט גיין אז זאל איך זאגן אז דו קענסט נישט גיין צו די יתומים, אז דו זאלסט נישט קענען גיין צו די יתומים, מה נאמר לישראל, אבל עובד כוכבים כיוון דבתר ערבא אזל לא חיישינן לצררי. אז איך בין נאר, איך בין נאר חושש אז די לוה האט איבערגעלאזט געלט צו צאלן פאר די מלווה, ווייל די לוה פילט זיך שולדיג. אבער אויב די, אויב, אויב די. אויב די מלווה איז א גוי און ער גייט anyway ערשט גיין צום ערב, זאג איך אז די לוה האט גארנישט איבערגעלאזט, אבער ממילא רב הונא בריה דרב יהושע דא האלטן אז מ'קען יא גיין צו די, אז די ערב קען, דא בין איך נישט חושש אז מ'האט איבערגעלאזט געלט, ווייל דא ווייסט ער אז די מלווה איז א גוי ער גייט גיין צו די ערב anyway, איז אויב אזוי פארוואס לאזט ער איבער געלט, און אויב איז אין אזא case קען מען יא גיין צו די יתומים, אזוי זאגט ער. אמר ליה, אדרבה, פארקערט, אפילו מאן דלא חיישינן לצררי, אפילו לויט רב פפא וואס האלט מען נישט חייש לצררי, הני מילי ישראל, אבל עובד כוכבים כיוון דדיניה בתר ערבא אזלי, אי לאו דאתפסיה צררי מעיקרא לאו מקבל ליה. ס'איז דא דא פארקערט, זאגט ער אז ווען איך ווען איך ערב זעה אז דו בארגסט פון א גוי, גיי איך בעטן פארדעם ווי האסטו funds, אזוי ווי שי, ווי האסטו funds, איך וויל זען דיינע funds, ווייל אויב דו קענסט מיר נישט אוועקלייגן געלט אין א זייט, איז היות איך ווייס מ'גייט קומען ערשט צו מיך, איז דעמאלטס איז דעמאלטס גיי איך איך חתמ'ע נישט קיין ערבות, איך חתמ'ע נאר ערבות, ס'איז אייביג די צרור עטוות זיי נישט בשעת ער שטארבט, די צרור עטוות זיי שוין ביי די loan, ווייזט ער מיך ווי ער האט funds בעצם צוריק צו צאלן און פון דארט בין איך שוין חושש אז די money made his way to די ערב, פארוואס מיר אפילו נארמאל א איד בארגט פאר א איד איז נישט דא קיין סיבה די לוה זאל מתפיס זיין געלט ווייל נאכאמאל, כ'האב האפענטליך כ'וועל צאלן, כ'וועל נישט צאלן מיר זעהן דעמאלטס. אבער איך ערב גיי נישט חתמ'נען ערבות ביי א גוי וואס איך ווייס ער גייט קומען גלייך צו מיך, אויב דו קענסט מיך נישט prove ן funds קודם, ממילא איז דאס די שאלה. בקיצור די שאלה איז צו איינער וואס בארגט געלט פון א גוי און איינער חתמ'ט ערבות, איז מען מער חושש אז די לוה וועט מתפיס געווען געלט פאר די ערב אדער מ'איז ווייניגער חושש. די סיבה צו זאגן מ'איז מער איז ווייל איך ווייס אז זיי גייען ערשט צום ערב און איך וואלט נישט חתמ'ט ערבות לכתחילה אנדערש. די סיבה צו זאגן ווייניגער איז ווייל, וואס איז די סיבה צו זאגן ווייניגער? ווייל איך ווייל כאילו די לוה ווייסט אז מ'גייט ערשט צום ערב, ווען מ'גייט ערשט צום ערב טראכט ער נאכנישט פון אפצאלן די לוה. איז פיין. מ'געלערנט א בלאט. מ'דארף אביסל מער קלארקייט by the way אין צוויי נקודות. איך וויל אויסרעדן, ווייל צוויי נקודות. ערשטנס, לויט רבי יוחנן, ווי אזוי לערנט מען די חילוק צווישן אם ארצה אפרע? פשוט צוויי זאכן וואס מ'דארף מאכן homework וואס איך האב נישט קלאר געוואוסט. איינס איז, לויט רבי יוחנן, וואס איז די חילוק צווישן איך זאג אם ארצה אפרע און נישט? meaning ווי אזוי לערנט מען די משנה? איך האב געלערנט אז לכאורה ס'מיינט אז לא יפרע מן ערב מיינט בכלל חוץ אויב מ'זאגט אם ארצה אפרע, ווייל אויב נישט ווייס איך נישט ווי מ'ליינט די משנה. דאס איז געווען די ערשטע נקודה. און די צווייטע איז מ'דארף אביסל מארגן וויל איך אפשר צוריק אביסל קומען צו די פריעת בעל חוב מצוה און צרור אטווערסיי, מלווה בשטר און מלווה על פה.